Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharolo ya mathata leo le tlago go wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše Thobela ke nna tlhokaina ke tla ka bothata jwa ngwana ke mengwaga ba jwa ka motšea ka yo mothasiša a boa ke a bona ebile ga a bereka tekanyo ngwaga dilo tša gage ja thibana ke ga a boa ga e tla mo gae o gorogetse ga kokwana ngwana a fitlha mo gae o ntšheditšwe a tloga a ya bogadi a fitlha bogadi a hlakahlakana a apere sona semantše seo a hlakahlakana go felela hlelela e tla gae a re sepela ba re ngwano go no ba ka mokgwa mong bogadi ae a tšhaba a tshela mafestere re re ra mofa a bofolola motho a re romela go motho ra ya go patela tšhelete e ntšhi ngwana a sebe kaone tote ya motšiša a re o kaone o fodile a fitlha ka rela monna ka re a wa motho a fola go tlhabane nna ke nna morwa mokgekolo so go ile wa tlhaga gore ke dula pleke nngwe ba re ke ramogeletsaneng so go ba le problemenyana ka mo gae ba ile ba re ge ba etswa ba ya mo ngakeng and then ngake ya ba botsa gore ne mo ngaina le wa le tseba wa le dumela nang ba re ee and then so ba re o tshwanetse gore ke tlhabe pudi and then lo e tlhabela sebata o leng jewe gona mo e fele gona moo so go diragetse so ka apara pheko ba ile ba re ke apara pheko gona ka e apara pheko ele ile a ntlhagišetša mathata ka kudu because ke ile ka tema le mbereko wa ka e sa dira e stopile and then ka botša mokgekolo ka re ne magoko gape pheko e khwinna ya mmakatša cause lo tša ka di tswalelegile ka moka a re ne ke e hlobola ka e hlobola re ne wena o metšeao maybe a safe and then so ka mogae a gone wa kry-a mmereko a gone wa go diregang selo and then mogalake le ena o ba bereka ka mmasepala so tšhelete tša gage go ile go tswa tše nnyane tše dintše ya tswa ba botse mokgekolo gore e ile kae tšhelete ga fitlha gona ko ba ileng ba re ile gona ba mo romela felo le leng gape a fitlha mo felong le ba mo romela pele gape ka le ka baka la go itlhopela mokgekolo ke a palela ke go tswela pele.